Hay 7 hábitos tan venenosos, tan destructivos, que han arruinado a más hombres que la pobreza, más hogares que la hambruna y más imperios que la guerra. Al principio no parecen peligrosos. Se disfrazan de prudencia, de comodidad, de razón, pero una vez que echan raíz, estrangulan toda semilla de éxito en tu vida. La mayoría de los hombres cargan ahora mismo con al menos uno de ellos. Creen que es inofensivo, creen que es normal. No se dan cuenta de que ese único hábito es la cadena alrededor de su cuello, la razón por la que su dinero se les escapa, la razón por la que la oportunidad los evita, la razón por la que sus familias viven bajo la sombra del miedo constante, y como nunca lo nombran, nunca lo matan. Imagínalo con claridad. Podrías trabajar décadas ahorrando, esforzándote, sacrificándote, y sin embargo, si incluso uno de estos hábitos te gobierna, terminarás como termina la multitud, arruinado, amargado y olvidado. Verás a hombres más débiles, más jóvenes, menos formados elevarse por encima de ti, sencillamente porque cortaron los hábitos que tú conservaste. Y cuando llegue ese día, no tendrás a nadie a quien culpar salvo a ti mismo. Piensa en el coste. Otros 10 años perdidos y nada que mostrar salvo facturas y excusas. Otra oportunidad desperdiciada porque la vacilación susurró más alto que el valor. Otro niño viéndote a la deriva y aprendiendo a copiar la misma debilidad. Otro sueño enterrado antes de que respirara. Estos 7 hábitos no son inofensivos, son asesinos, y su arma es el tiempo. Pero si los expones, si los encaras y los destruyes, las cadenas caerán. Sentirás que vuelve la fuerza, verás abrirse puertas. Conocerás quizá por primera vez lo que es caminar hacia adelante, sin arrastrar pesos invisibles detrás de ti. No los nombraré todavía, porque si te los diera en una frase te reirías, te encogerías de hombros y volverías a la misma muerte lenta. En cambio, te guiaré por ellos uno a uno, hasta que veas por ti mismo cómo te han gobernado, y cómo puedes matarlos antes de que te maten. Así que escucha con cuidado, porque lo que vas a oír puede decidir si vives el resto de tu vida en cadenas o si te liberas hacia el destino que siempre estuvo destinado a ser tuyo. Antes de continuar, recuerda suscribirte al canal para poder seguir obteniendo muchos conocimientos. Hábito 1. El hábito más peligroso que destruye toda riqueza. El miedo es el enemigo más antiguo del hombre. Es sutil, es astuto, es destructivo. Se disfraza de prudencia, de cautela, de razón. Pero en verdad, estrangula la imaginación, paraliza la decisión y encadena al hombre a la mediocridad. El miedo es la semilla de la pobreza. El miedo es el asesino de la fortuna. El miedo es el hábito más peligroso que destruye toda riqueza. El hombre que teme a la pobreza nunca escapa de ella. Se aferra al salario, tiembla ante el riesgo, evita la oportunidad y en su terror atrae el mismo destino que teme. El hombre que teme la crítica esconde su ambición, silencia su visión y vive en sombras. El hombre que teme la pérdida, la muerte o el rechazo, construye su vida sobre arena, porque su fundamento es debilidad. Jacob conoció el miedo. Cuando huyó de su hermano, temblaba de noche, negociando con el cielo. Cuando se acercó a Esaú, temió la matanza. Sin embargo, el mayor momento de su vida llegó cuando enfrentó el miedo luchando. Se aferró durante la noche, negándose a soltar. Al amanecer, perdió el miedo, ganó la fe, y Jacob se convirtió en Israel. El miedo fue abatido por la persistencia en la fe. Thomas Edison arriesgó el ridículo a diario. Soportó risas, desprecio y fracaso. El miedo pudo haberlo silenciado, pero eligió la fe. Dijo: «No me detendré hasta que aparezca la luz». Perseveró a través de 10.000 fracasos, sin miedo ante la burla del ignorante. Si hubiera temido la burla, el mundo seguiría viviendo en la oscuridad. A Henry Ford le dijeron que era una locura poner coches en manos del hombre común. Los banqueros se burlaron, los rivales lo desdeñaron, los vecinos rieron. El miedo lo habría dejado cultivando campos pequeños. Pero Ford eligió la fe. Imaginó máquinas en cada familia, lo arriesgó todo, afrontó la bancarrota y siguió. Su falta de temor remodeló el mundo. A John D. Rockefeller lo consideraban frágil. Se burlaban de su obsesión por el petróleo. El miedo a la fragilidad lo habría hecho siervo toda su vida, pero la fe lo hizo amo.
Trató el petróleo como tesoro, desafió a rivales, soportó la crítica y construyó un imperio. El miedo podía haberlo encadenado a la pobreza. La fe lo elevó a la fortuna. Abraham Lincoln caminó a través del miedo a diario. Temía el fracaso, la burla, el asesinato. Sin embargo, su fe en la unidad fue mayor que su miedo. Habló con calma en la tormenta, se mantuvo firme en la guerra, soportó la burla y nunca se rindió. El miedo pudo haberlo silenciado. La fe lo coronó inmortal. El miedo susurra: espera, no actúes, mantente a salvo, y los hombres obedecen. Desperdician años esperando, temblando. Sus oportunidades pasan, sus sueños mueren sin nacer, sus vidas perecen en mediocridad. El miedo no mata con espada, mata con demora. Su mayor arma es la parálisis. La fe susurra, actúa, habla, decide, persiste. Y los hombres que obedecen a la fe se elevan, saltan mientras otros esperan, construyen mientras otros dudan, perseveran mientras otros desfallecen, se apoderan del destino mientras otros se rinden. La fe es ley, y la ley corona a los que no temen. El diablo confesó en Vencer al diablo que el miedo es su mayor arma. Con el miedo a la pobreza esclaviza, con el miedo a la crítica, silencia, con el miedo a la muerte, paraliza, con el miedo al fracaso, ata. Se jacta de que el miedo mantiene a 98 de cada 100 hombres en cadenas. Pero óyeme, el miedo es imaginación corrompida, la fe es imaginación purificada. Ambas son invisibles, ambas son creencia en lo que aún no es. El tímido usa la imaginación para ver pérdida, derrota, ridículo. El audaz usa la imaginación para ver riqueza, triunfo, honor. La ley es la misma, solo difiere la dirección. El miedo esclaviza, la fe libera. Dilo en voz alta hasta que el miedo huya. No temo, camino por fe, me elevo sobre las sombras, ordeno que los mares se abran, no tiemblo ante la burla, no me desmayo ante la demora. Mi fe es ley. Mi fe dobla la realidad. Mi fe me corona como amo. Háblalo hasta que tu alma lo crea. Piensa de nuevo en Jacob. Estaba aterrorizado antes de encontrarse con Esaú. Pero después de la lucha, su cojera fue la prueba de que había matado el miedo. Se acercó a su hermano, no temblando, sino en fe. Su riqueza, su familia, su destino, todo fluyó después de que el miedo fue derrotado. La ley es eterna, destruye el miedo y la riqueza fluye. Obedece al miedo y la riqueza perece. La multitud vive en miedo. Dicen que es peligroso, que es una locura, que no se puede. Llaman a su miedo prudencia, bautizan sus cadenas como sabiduría. Y aún así perecen pobres, olvidados, a la deriva. Enseñan a sus hijos el mismo miedo y la maldición continúa hasta que un hombre lo mata. El maestro vive por fe. Dice: es peligroso, pero actuaré. Se burlan, pero construiré. No se ve, pero creeré. Actúa cuando otros tiemblan. Construye cuando otros dudan, persevera cuando otros abandonan. El miedo se inclina ante él y la fortuna lo corona. Su fe rompe la maldición para generaciones después. Así que te mando, identifica el miedo, nómbralo y mátalo. No lo disculpes como cautela, no lo honres como prudencia. Desenmascáralo como ladrón, mentiroso, asesino. Reemplázalo con fe. Camina en fe a diario, habla fe, actúa en fe. Rechaza el miedo, y la riqueza obedecerá. Obedece al miedo, y la pobreza te esclavizará. La elección es eterna. Hábito 2. El hábito que mata en silencio. La indecisión es la socia silenciosa de la pobreza. No grita como el miedo ni aparece violenta como la ira, pero estrangula el destino lentamente. Un hombre que no puede decidir es un hombre que deriva. Desperdicia décadas en vacilación, de pie en las encrucijadas, sin elegir nunca. La indecisión es el asesino invisible de la oportunidad, el ladrón del tiempo, la semilla de la pobreza. La vida temprana de Jacob mostró esta debilidad. En Betel negoció con Dios, prometiendo servir solo si primero llegaban las bendiciones. Era indecisión, la voz de la debilidad. Quería, pero titubeaba. Solo más tarde, cuando declaró con valentía, cuando se negó a soltar, cuando se convirtió en Israel, la historia lo obedeció. Su historia demuestra que la grandeza llega solo después de la decisión. Andrew Carnegie decidía con rapidez.
no se recreaba en las oportunidades, elegía con celeridad, actuaba con audacia y luego se mantenía en el rumbo. Su fortuna no fue suerte, fue determinación. Enseñó que los hombres exitosos deciden rápido y cambian lento, mientras que los fracasados deciden lento y cambian rápido. La indecisión nunca fue su amo. Henry Ford decidió que construiría coches para la multitud. Sus vecinos rieron, los banqueros se burlaron, los rivales se mofaron, pero su decisión fue definitiva. No se apartó de ella. A través de bancarrotas, burlas y fracasos, su rumbo permaneció fijo. Esa decisión dio a luz fábricas, carreteras llenas de coches y un imperio que transformó la industria. Abraham Lincoln decidió la unidad a cualquier precio. Su vida estuvo llena de derrotas y burlas, pero cuando llegó la guerra, no vaciló. Declaró que la nación debía permanecer. Su decisión soportó la burla, la sangre, el asesinato y lo coronó salvador de la Unión. Si hubiera titubeado, la República habría perecido. La decisión preservó el destino. John D. Rockefeller decidió que el petróleo era tesoro cuando otros veían suciedad. Actuó sobre esa decisión con certeza implacable. Los rivales rieron, los críticos se burlaron, pero no flaqueó. Su decisión de organizar, disciplinar y expandir construyó imperios. La fragilidad del cuerpo no pudo detenerlo, porque su decisión era de hierro. El derivante no puede decidir, dice, quizá mañana, quizá el año que viene, quizá cuando esté listo. Esconde la cobardía tras la demora, entierra su destino bajo la vacilación. Pasa décadas en tal vez y muere en nunca. La indecisión desperdicia la vida más completamente que el fracaso. El fracaso enseña, la indecisión mata sin lección. El maestro decide, no espera condiciones perfectas, elige ahora, actúa ahora, arriesga la burla, acepta el peligro, abraza la incertidumbre. Su decisión se convierte en ley para su subconsciente, en mandato para la inteligencia infinita, en imán para la oportunidad. Sabe que la demora es deriva, y la deriva es muerte. Dilo en voz alta hasta que la vacilación huya. Decido con rapidez. Mi elección es ley. Mi decisión manda al destino. No me quedo en las encrucijadas. No tiemblo ante las opciones. Elijo. Actúo. Persisto. Mi decisión es corona. Mi decisión es mandato. Mi decisión es riqueza. Repítelo hasta que la decisión sea tu naturaleza. El destino de Jacob cambió cuando dejó de negociar. En Betel era un fugitivo vacilante. En el Jaboc se volvió Israel, hombre de decisión. Declaró, no te soltaré hasta que me bendigas. Esa decisión lo transformó. Su cojera fue cicatriz de decisión. Su nuevo nombre, corona de determinación. La historia recordó no a Jacob el vacilante, sino a Israel el decidido. El diablo susurra a los indecisos, espera un poco más, no arriesgues aún, reúne más pruebas, busca más señales. Y los hombres obedecen. Desperdician años esperando una certeza perfecta que nunca llega. El diablo los esclaviza con la demora. No necesita destruirlos con violencia. Los mata suavemente con indecisión. Piensa en Edison. No dudó en arriesgar el ridículo. Decidió que la luz brillaría y trabajó como si ya existiera. Si hubiera esperado pruebas, habría muerto desconocido. Piensa en Ford. Decidió que los coches reemplazarían a los caballos y actuó cuando todas las evidencias se burlaban de él. Piensa en Carnegie. Decidió dominar el acero y el acero lo obedeció. Todo nombre inmortal fue forjado en decisión. Todo hombre olvidado fue enterrado en indecisión. El patrón es eterno. El destino espera en la encrucijada, pero solo el decidido lo ve. El resto deriva, demora y muere pequeño. La decisión es la línea divisoria entre la inmortalidad y la oscuridad. Así que te mando, mata la indecisión. Deja de negociar, deja de esperar, deja de dudar. Elige tu propósito principal, escríbelo, dilo, decídelo. No esperes permiso. No esperes el momento perfecto. Decide ahora. Actúa ahora. Persevera hasta que el destino se incline. Porque la indecisión es muerte, y la decisión es vida. Hábito 3. El hábito que mantiene pequeños a los hombres. Las excusas son el camuflaje de la pobreza. Llevan la máscara de la razón, de la prudencia, de la justicia. Pero bajo el disfraz son cadenas.
Un hombre que se excusa por su debilidad siempre seguirá débil. Un hombre que excusa su pobreza jamás se elevará de ella. Las excusas pueden calmar un momento, pero esclavizan de por vida. Jacob podría haberse excusado por sus reveses con Labán. Podría haber dicho: me engañaron, así que me rindo, me han timado, así que paro. Pero se negó. En lugar de murmurar, multiplicó. En lugar de excusarse, actuó. Sus rebaños crecieron, su casa se amplió, y su nombre perduró. La excusa lo habría encadenado, la disciplina lo liberó. Andrew Carnegie nació en pobreza. Podría haberse excusado diciendo: soy pobre, así que la riqueza es imposible. Podría haber culpado los orígenes humildes de su familia, su falta de escolarización. Pero rechazó la excusa. Dijo: me elevaré, estudiaré, trabajaré. Ese rechazo construyó un imperio. Las excusas lo habrían enterrado en la oscuridad. Thomas Edison era sordo. Podría haberse excusado diciendo: no puedo oír, así que no puedo triunfar. Pero su sordera se volvió foco, afilando su mente. Se negó a culpar al destino. Convirtió la discapacidad en disciplina, la burla en resiliencia, el fracaso en progreso. Su negativa a excusarse lo coronó inventor de la luz. John D. Rockefeller fue frágil en su juventud. Podría haber excusado su debilidad. Podría haber implorado compasión. En cambio, organizó, calculó, disciplinó. Convirtió la fragilidad en previsión, la contención en imperio. Sus rivales se burlaron, pero él no se excusó. Se elevó porque se negó a la excusa. Abraham Lincoln afrontó derrotas sin fin. Podría haberse excusado tras elecciones fallidas, negocios fracasados, amor perdido, pero no lo hizo. Siguió adelante. Cada derrota se volvió combustible para la persistencia. La excusa lo habría dejado en el olvido. La negativa lo coronó inmortal. El derivante vive en excusas. Dice: soy demasiado mayor, soy demasiado joven, soy demasiado débil, no tengo tiempo, no tengo ayuda, nací pobre, tuve mala suerte. Construye un palacio de excusas y lo convierte en su tumba. Se excusa de la acción, y la vida lo excusa de la grandeza. El maestro rechaza las excusas. Dice: actuaré aunque sea débil, me elevaré aunque sea pobre, construiré aunque se burlen, perseveraré aunque me derroten, me disciplinaré aunque esté cansado. Convierte obstáculos en peldaños, la adversidad en combustible, la burla en prueba. Rechaza las excusas, y la vida se niega a negarle nada. Dilo en voz alta hasta que las excusas se desvanezcan. Rechazo las excusas, actúo a pesar de la debilidad, me elevo a pesar de la pobreza, persevero a pesar de la burla, conquisto a pesar de la derrota. Las excusas son cadenas, las rompo. Las excusas son veneno, las escupo. No justifico debilidad, justifico victoria. Rechazo las excusas. La historia de Jacob prueba la ley. La excusa lo habría dejado vagando. La negativa lo multiplicó en Israel. Su pacto con el destino empezó cuando terminaron sus excusas. Así será contigo. Mientras te excuses, perecerás. Cuando rechaces la excusa, te elevarás. El diablo se deleita en las excusas. Susurra: no es tu culpa, tienes mala suerte. Otros tuvieron ventajas, tú no. Y los hombres le creen. Se calman con excusas, nunca actúan, nunca se elevan. Pero el diablo tiembla ante hombres que dicen: sí, fui pobre, sí, se burlaron, sí, me engañaron, pero actuaré de todos modos. Ese rechazo lo derrota. Las excusas son fáciles, la acción es difícil. Por eso la multitud se excusa y perece, mientras los pocos actúan y se elevan. Todo imperio fue construido por hombres que rechazaron las excusas. Toda ruina estuvo llena de hombres que se excusaron hasta la muerte. El patrón es eterno. Rechaza las excusas o permanece esclavo. Así que te mando, no te excuses nunca más. Deja de decir que eres demasiado joven, demasiado mayor, demasiado débil, demasiado pobre. Deja de culpar a otros. Deja de justificar la deriva. Deja de excusar el fracaso. Levántate, actúa, persevera, no excuses nada. Construye todo, porque las excusas son veneno, y su antídoto es la acción. Rechaza las excusas y el destino te coronará. Hábito 4. La red favorita del diablo. La deriva es la trampa más sutil del diablo. No hiere el cuerpo,
no grita con violencia, adormece la mente. El derivante cree que vive, pero en verdad ya está muerto. Sus días pasan, sus años se desvanecen y despierta a los 60 para descubrir que no ha logrado nada. La deriva no es neutral, es la muerte disfrazada de comodidad. En Vencer al Diablo, el enemigo confesó que esclaviza a 98 de cada 100 mediante la deriva. Un derivante es un hombre sin propósito definido. No tiene propósito principal, ni plan fijo, ni deseo ardiente. Despierta, trabaja, come, duerme, repite, deriva en rutina, deriva a lo largo de décadas, y cuando llega la muerte, su vida no ha dejado marca. Jacob derivó cuando vagó sin propósito. Temió, negoció, demoró, tenía riqueza en semilla, pero no en cosecha. Solo cuando fijó su propósito, solo cuando exigió la bendición, solo cuando se volvió Israel rompió la deriva. El desierto de su vida terminó cuando comenzó la definición. Henry Ford no derivó. Fijó su propósito. Coches para la multitud. Doblegó su mente a un objetivo. Mientras otros perseguían sueños dispersos, él permaneció definido. Su definición ardió a través de bancarrotas, burlas y fracasos. Su objetivo claro atrajo hombres, dinero, máquinas y maestría. Su negativa a la deriva lo coronó. Andrew Carnegie eligió el acero y lo persiguió sin descanso. No se distrajo con empresas pequeñas, no se dejó tentar por atajos. Su propósito definido forjó un imperio. Su enfoque multiplicó su fuerza. Los derivantes se burlaron de su obsesión, pero sus vidas terminaron en polvo mientras su nombre perdura. Thomas Edison no derivó. Dedicó su vida a la invención. Su taller estaba ordenado, sus experimentos registrados, su objetivo fijo. Fracasó miles de veces, pero cada fracaso fue progreso hacia la luz. Rechazó la mente derivante. Su definición dobló la realidad a su propósito. John D. Rockefeller no derivó. Vio el futuro del petróleo y se entregó por completo a él. Rivales se burlaron, críticos lo desdeñaron, pero su enfoque nunca vaciló. Mientras otros se dispersaban, él organizaba. Mientras otros malgastaban, él multiplicaba. Su definición transformó la debilidad en imperio. El derivante desperdicia talento. Empieza una cosa, la abandona, inicia otra, vuelve a dejarla, lee, escucha, estudia, pero nunca actúa. Flota en corrientes de circunstancia, llevado a donde el mundo lo empuja. Dice, estoy esperando la oportunidad, pero la oportunidad nunca lo espera a él. Deriva hacia la pobreza. El maestro fija su objetivo. Dice, este es mi propósito, este es mi destino, esto haré. Lo escribe, lo dice, lo repite. Quema todos los puentes hacia la deriva. Su definición se convierte en imán para aliados, prueba ante la inteligencia infinita y mandato para la oportunidad. Se niega a la deriva, y el mundo no puede negarlo. Dilo en voz alta hasta que la deriva muera en ti. Fijo mi objetivo, no derivo. Marcho con propósito, mi destino es cierto. Quemo todos los puentes a la vacilación, no vagabundeo, no malgasto. Mi mente está fija, mi voluntad es ley, mi propósito es definido. Soy amo, no derivante, comando la fortuna. Háblalo hasta que la definición se grabe en tu alma. La deriva desperdicia vidas. Naciones enteras perecen porque sus hombres derivan. Familias colapsan porque los padres derivan. Fortunas desaparecen porque los dueños derivan. El diablo esclaviza a la multitud derivante, riéndose mientras caminan dormidos por la vida. Solo unos pocos despiertan, fijan el objetivo y se liberan. Solo unos pocos escriben su propósito principal y viven conforme a él. La nación de Jacob vagó 40 años por el desierto porque derivó sin fe. Solo cuando fijaron la visión en la promesa, entraron en la herencia. La deriva retrasa el destino, malgasta años, mata sueños. La definición abre puertas, acorta el desierto, multiplica victorias. Así que te mando, mata la deriva. Escribe tu propósito principal definido. Dilo en voz alta cada día. Fija tu propósito como ley. Quema las excusas. Silencia la vacilación. Termina el vagar. Marcha adelante con claridad. Rechaza la deriva y la riqueza obedecerá. Deriva y la pobreza te esclavizará. La elección es eterna. Hábito 5. El hábito que derrumba la fortuna.
Un hombre que no puede gobernarse a sí mismo no puede gobernar riquezas. La riqueza es un amo severo y no permanecerá con quien carece de disciplina. La falta de disciplina es la causa secreta de la pobreza, de la ruina, del talento desperdiciado y de las fortunas quebradas. Es la termita que come en silencio los cimientos hasta que el palacio cae. Jacob bajo Labán aprendió disciplina. Fue engañado, estafado, demorado. Sin embargo, perseveró. Durante 20 años trabajó, organizando rebaños, afinando habilidad, dominando la paciencia. Su disciplina multiplicó su riqueza hasta que la envidia de los hijos de Labán probó su maestría. Sin disciplina, su sueño habría perecido en el caos. Andrew Carnegie estudiaba la eficiencia a diario. Disciplinaba el tiempo, organizaba hombres, sistematizaba el trabajo. Su imperio no fue accidente, fue disciplina. Sin orden, el acero habría sido desperdicio. Con orden, el acero construyó ciudades. Su fortuna fue disciplina hecha visible. Thomas Edison catalogó miles de experimentos. Disciplinó cada prueba, cada fallo, cada nota. Su genio no fue caos, sino orden. Transformó el fracaso en peldaños porque la disciplina gobernaba su mente. Sin disciplina, su imaginación se habría dispersado. Con disciplina, dio luz al mundo. John D. Rockefeller dominó las cuentas, registró cada moneda, cada barril, cada intercambio, disciplinó el negocio con detalle. Rivales se burlaron de su obsesión, pero la disciplina construyó el imperio. La fragilidad del cuerpo no pudo detenerlo, porque la fuerza de la disciplina lo mandaba. Henry Ford se centró por completo en un objetivo. Rechazó distracciones, silenció críticos, cortó el despilfarro. Sus fábricas eran monumentos a la disciplina, máquinas en armonía, hombres organizados en orden. Sin disciplina, su sueño de coches para la multitud habría muerto. Con disciplina, conquistó. El derivante odia la disciplina, ama la comodidad, excusa el exceso, desperdicia horas, charla ociosamente, gasta sin control, rechaza la contención y su vida colapsa. Culpa al destino, pero su ruina es disciplina descuidada. La comodidad es la cadena del faraón, el exceso, el soborno del diablo. El maestro ama la disciplina, manda pensamiento, palabra y acción, guarda sus horas, contiene el apetito, gobierna el carácter, se somete a la ley hasta que la ley lo corona. Su disciplina se convierte en fortaleza de la fortuna. La riqueza lo obedece porque él se obedece a sí mismo. Dilo en voz alta hasta que huya el exceso. Me domino, mando mi lengua, mis hábitos, mi tiempo. Disciplinó el pensamiento, disciplinó la palabra, disciplinó el acto. Mi ley es el orden. Mi corona es la disciplina. Rechazo el derroche, rechazo el exceso, me gobierno, y las riquezas me obedecen. Repítelo hasta que la disciplina sea tu naturaleza. Las familias colapsan porque a los padres les falta disciplina. Los negocios perecen porque a los dueños les falta disciplina. Las naciones caen porque a los líderes les falta disciplina. La falta de disciplina es la ruina multiplicada. La disciplina es la riqueza multiplicada. La ley es eterna. La disciplina construye. El caos destruye. El aumento de Jacob bajo Labán lo prueba. Engañado 10 veces, persistió en el orden. Sus rebaños se multiplicaron. Su casa creció. Su secreto fue la disciplina. Sin ella, habría derivado. Con ella, se convirtió en Israel. La disciplina transformó a un siervo engañado en un maestro de naciones. Así que te mando, mata el exceso, mata las excusas, mata el derroche, levántate temprano, trabaja con deliberación, gobiérnate, corta la charla ociosa, contiene el apetito, domina el hábito, sométete a la disciplina hasta que la disciplina te corone. Sin ella, la fortuna colapsa. Con ella, la fortuna se multiplica. La elección es eterna. Hábito 6. El hábito de rendirse demasiado pronto. Rendirse es la tumba de los sueños. La mayoría de los hombres no fracasa por falta de talento ni porque el destino esté en su contra, sino porque desfallecen demasiado pronto. Se rinden al borde de la victoria. Dejan las herramientas a 3 pies del oro. El hábito de rendirse demasiado pronto es el arma favorita del diablo, porque desperdicia el trabajo y destruye la fe.
La historia de R.U. Darby prueba la ley. Cavó buscando oro, halló una veta, la siguió y luego la perdió. Desanimado, se rindió. Vendió su equipo a un chatarrero que pidió consejo, cavó 3 pies más y encontró millones. Darby perdió, no por falta de esfuerzo, sino por rendirse demasiado pronto. Más tarde confesó que la verdadera pepita que había perdido era la persistencia. Jacob se negó a rendirse cuando luchó durante la noche. Su cadera se dislocó, su fuerza se quebró, pero su agarre se mantuvo. Dijo: «No te soltaré hasta que me bendigas». Esa negativa lo coronó Israel. Su persistencia convirtió la derrota en transformación. Si se hubiera rendido, su nombre habría perecido. Su agarre lo inmortalizó. Thomas Edison fracasó miles de veces. Cada experimento se burlaba de él. Los críticos reían. La fortuna parecía distante, pero se negó a rendirse. Dijo: «No he fracasado. He encontrado maneras que no funcionan». Su persistencia iluminó el mundo. Si se hubiera detenido en el intento 9000, aún estaríamos en la oscuridad. Henry Ford soportó la bancarrota. Sus empresas colapsaron. Los críticos lo llamaron necio, pero se negó a rendirse. Reconstruyó, refinó, siguió. Su persistencia dio a luz fábricas, automóviles, imperios. Si se hubiera rendido tras la bancarrota, su nombre habría desaparecido. Su negativa preservó su destino. Abraham Lincoln afrontó derrotas sin fin. Perdió elecciones, negocios, salud, amor. Sin embargo, se negó a rendirse. Se levantó cada vez, soportó la burla, siguió adelante. Su persistencia lo coronó salvador de la Unión. Si se hubiera rendido, la historia jamás lo habría recordado. Su nombre perdura, porque su persistencia perduró. El derivante se rinde ante la primera derrota, intenta, fracasa, se desmaya, murmura, culpa al destino, se rinde, empieza muchas cosas, no termina ninguna. Su vida se vuelve un cementerio de sueños abandonados. Muere con arrepentimientos, susurrando: «Estuve tan cerca». Rendirse hace que su trabajo sea desperdicio, sus luchas estériles, sus años baldíos. El maestro persevera, rechaza la rendición, marcha por desiertos, soporta burlas, resiste la demora, ve la derrota como disfraz de la victoria, el fracaso como semilla del éxito. Avanza hasta que el muro se agrieta, la puerta se abre y cae la bendición. Su persistencia lo corona cuando otros han perecido. Dilo en voz alta hasta que muera el rendirse. No me rindo, persevero aunque se burlen, persevero aunque esté cansado, persevero aunque esté herido. Mi persistencia lo conquista todo. La demora no es negación, la derrota no es final. Marcho hasta que la victoria ceda, no me desmayo, no me rindo, persisto hasta triunfar. Repítelo hasta que tu alma rechace la rendición. El diablo se regocija cuando los hombres se rinden. Susurra: «Es demasiado duro. Has fallado demasiadas veces. Para allá». Y los hombres obedecen. Desperdician décadas, entregan fortunas, entierran sueños. El diablo los encadena con el desaliento, pero tiembla cuando un hombre dice: «No me rendiré. Aguantaré hasta el amanecer. Lucharé hasta ser bendecido». Esa persistencia lo derrota. La cojera de Jacob fue cicatriz de persistencia, su amanecer, corona del rechazo a rendirse. Su historia demuestra que la persistencia transforma la identidad. De Jacob, el luchador, surgió Israel, el maestro. La persistencia fue su escalera, su corona, su victoria. Así será contigo. Persevera hasta el amanecer y el destino te renombrará. Así que te mando, mata el hábito de rendirte. Termina con la rendición. Rechaza el desmayo, persevera aunque cansado, aunque se burlen, aunque derrotado, avanza hasta que el muro ceda. Aférrate hasta el alba, lucha hasta la bendición, persevera hasta que el destino te corone. Rendirse es muerte, persistir es vida, la elección es eterna. Hábito 7. El hábito del pensamiento pequeño. La mayoría de los hombres muere pequeña, no porque el destino lo haya decretado, sino porque sus pensamientos nunca se elevaron por encima del salario. Piensan en términos de supervivencia, no de abundancia. Buscan pan, no imperios. Aspiran a seguridad, no a grandeza. El pensamiento pequeño es el nido de la pobreza. Encoge la imaginación, encadena el deseo
y ordena al subconsciente aceptar la mediocridad como destino. Jacob soñó con una escalera que llegaba al cielo. Aún en el desierto, vio visiones de ángeles que subían y bajaban. Ese sueño no fue pensamiento pequeño. Elevó su mente más allá del miedo, más allá de la deriva, más allá de los límites. Su imaginación anunció: eres más que un fugitivo, eres heredero del pacto. Su sueño de grandeza precedió a su herencia de grandeza. Henry Ford pensó más allá de los carros. Dijo: construiré coches para cada familia. Los hombres rieron. Los caballos son para siempre. Pero su visión fue más grande que su burla. Su origen de granja pequeña no confinó su pensamiento. Imaginó carreteras llenas de máquinas, fábricas rugiendo con producción, familias liberadas de los límites de la distancia. Su pensamiento grande ordenó a la realidad obedecer. Andrew Carnegie pensó más allá del salario. De muchacho ganaba centavos como telegrafista. Podría haber pensado en pequeño: seguiré siendo un trabajador. En cambio, imaginó maestría. Estudió a los poderosos, memorizó nombres, cultivó aplomo, pensó como millonario mucho antes de que apareciera la riqueza. Sus ganancias pequeñas no encogieron su pensamiento. Su pensamiento grande convocó un imperio. Thomas Edison pensó más allá de las velas. Imaginó ciudades resplandeciendo con luz, la industria movida por electricidad. El mundo se transformó. Los hombres lo llamaron delirante, pensaban pequeño. Tenemos velas, ¿para qué más? Pero Edison rechazó la pequeñez. Perseveró en el pensamiento grande hasta que la realidad se doblegó. Su visión conquistó la noche misma. John D. Rockefeller pensó más allá de la fragilidad. Su cuerpo era débil, pero su mente vasta. Imaginó el petróleo alimentando naciones. Vio imperios donde otros veían suciedad. Su visión fue global, mientras sus rivales pensaban en pequeño. Su pensamiento grande multiplicó su frágil figura en una riqueza monumental. Cuerpos pequeños pueden albergar vastos pensamientos, y los vastos pensamientos mandan la fortuna. El derivante piensa en pequeño. Dice: solo quiero lo suficiente para sobrevivir, solo un poco más de lo que tengo. Le mendiga a la vida migajas, y la vida le da migajas. Se limita al salario, a ambiciones pequeñas, a sueños tímidos. Su pensamiento pequeño lo esclaviza más que las cadenas. El maestro piensa en grande. Dice: no pediré sobras, ordenaré abundancia, exigiré riquezas, pensaré como amo, no como mendigo. Su imaginación se eleva, su deseo arde, su fe declara. Vive en pensamiento grande hasta que la gran fortuna se manifiesta. La vida cede al tamaño de su pensamiento. Dilo en voz alta hasta que muera la pequeñez. Pienso en grande. Veo riquezas antes de que existan. Mi imaginación ordena abundancia. Rechazo sueños pequeños. Rechazo esperanzas tímidas. Vivo en pensamiento grande. Hablo con fe grande. Actúo con propósito grande. No pido migajas. Ordeno banquete. Mi mente es vasta. Mi destino abundante. El diablo esclaviza a los hombres mediante el pensamiento pequeño. Susurra: conforma con poco. No sueñes en grande, no arriesgues la burla. Y los hombres obedecen. Encogen su mente, entierran sus sueños, se conforman con las obras. El diablo ríe de su timidez, pero tiembla cuando un hombre dice: pensaré como amo, exigiré riquezas, imaginaré en grande. Ese pensamiento lo destruye. El sueño de la escalera de Jacob prueba la ley. Su cuerpo yacía sobre piedra, pero su mente subía al cielo. Su visión lo coronó heredero, su pensamiento expandió su destino. Así será contigo. Sueña en grande, piensa vasto, imagina sin límite, porque la riqueza obedece al pensamiento grande. La pobreza encadena al pensamiento pequeño, así que te mando: mata el hábito del pensamiento pequeño. Rechaza las migajas, exige banquete, rechaza esperanzas tímidas, ordena un destino vasto. Vive en la imaginación hasta que la abundancia obedezca. Piensa en grande, y la grandeza te encontrará. Piensa en pequeño, y la pobreza te esclavizará. La elección es eterna. Cierre. Cómo la crítica revela que vas por el camino correcto. La crítica es el impuesto que la vida exige por la grandeza. Todo hombre que se eleva debe pagarlo. El tímido cree que la crítica significa que está equivocado, pero el sabio sabe que significa que va por delante. La burla, la envidia y la calumnia no son señales de fracaso, son prueba de originalidad.
Si nadie se burla de ti, es porque eres invisible. La crítica es la medida de tu diferencia. Jacob soportó la envidia de los hijos de Labán. Su riqueza se multiplicó y sus palabras se volvieron dagas. Susurraron, acusaron, ridiculizaron. Sin embargo, su envidia era prueba de su progreso. Si sus rebaños no hubieran crecido, no habrían hablado. La crítica fue la sombra proyectada por su luz. Cuanto más crecía, más lo criticaban. Su ascenso probó su diferencia. A Thomas Edison lo llamaron loco. Los periódicos se burlaron. Rivales lo desdeñaron. Eruditos lo descartaron. Sin embargo, cada insulto fue combustible. No pereció bajo la risa. Prosperó. Cuanto más se burló el mundo, más persistió. Su lámpara silenció a sus críticos. Sus invenciones se burlaron de su burla. La crítica fue el fuego que probó su originalidad. A Henry Ford lo ridiculizaron sin misericordia. Los banqueros rieron. Los granjeros se burlaron. Los mecánicos lo despreciaron. Dijeron, coches para el hombre común es una locura. Pero su risa fue profecía. Sus fábricas rugieron. Sus máquinas llenaron carreteras. Su nombre perduró. Las mismas lenguas que lo ridiculizaron luego lo alabaron. La crítica fue prueba de su visión. A John D. Rockefeller lo odiaron, lo despreciaron, lo acusaron. Sus rivales lo calumniaron, sus críticos lo demonizaron. Sin embargo, su envidia testificó su imperio. A los hombres pequeños se les ignora, pero a los gigantes se les ataca. El veneno contra él no era debilidad, sino prueba de fuerza. Sus críticos multiplicaron su leyenda. Sus palabras se volvieron ladrillos de su monumento. A Abraham Lincoln lo calumniaron a diario. Los periódicos ridiculizaron su apariencia. Rivales se burlaron de su voz. Enemigos despreciaron sus políticas. Y sin embargo, lo soportó. Su fe fue mayor que su burla. Resistió, perseveró, prevaleció. Sus críticos murieron olvidados. Su nombre perdura inmortal. La crítica fue el horno que lo refinó. El derivante tiembla ante la crítica. Esconde sus sueños, silencia su voz, entrega su visión. Dice, no arriesgaré la burla, no soportaré la risa, elige la comodidad y perece desconocido. Su miedo a la crítica se convierte en su tumba. El maestro prospera con la crítica. Dice, tu risa prueba que soy distinto, tu burla prueba que voy por delante, tu envidia prueba que estoy subiendo. Convierte la crítica en combustible. Se alimenta de la burla como de fuerza. Lleva la calumnia como corona. Sus críticos construyen su monumento creyendo que lo destruyen. Dilo en voz alta hasta que la crítica deje de herirte. Su duda es mi combustible, su risa es mi señal, su envidia es mi prueba, su burla es mi fuego. Marcho mientras ellos se burlan. Construyo mientras calumnian. Persevero mientras ellos perecen. Sus palabras no pueden encadenarme. Su envidia no puede detenerme. La crítica es mi corona. La crítica es mi prueba. El diablo susurra. No arriesgues la burla. Permanece callado. Quédate oculto. No te rías de ti mismo. Y los hombres obedecen. Entierran sus sueños. Ocultan sus talentos. Viven en sombras. Dicen, estuve seguro. Pero seguro es pobreza. Seguro es oscuridad. Seguro es esclavitud. El diablo esclaviza con el miedo a la crítica. Pero cuando un hombre se alza y dice, soportaré la risa, daré la bienvenida a la burla, llevaré la envidia, el diablo tiembla, porque ese hombre es imparable, se alimenta de lo que esclaviza a otros. Bebe fuego y se hace más fuerte. La crítica lo corona, no puede ser quebrado. Jacob caminó hacia la envidia y prosperó. Edison caminó hacia la burla e inventó. Ford caminó hacia el escarnio y conquistó. Rockefeller caminó hacia el odio y gobernó. Lincoln caminó hacia la calumnia y salvó. Todo inmortal caminó por el fuego de la crítica y el fuego los refinó en oro. Así que te mando, da la bienvenida a la crítica, no la temas, búscala. Si nadie se burla de ti, eres demasiado pequeño. Si nadie te envidia, estás demasiado seguro. Si nadie te ridiculiza, eres invisible. Siéntete orgulloso de los enemigos. Alégrate de la envidia, celebra la burla. Es la sombra que sigue a la luz. Es el sonido de cadenas rompiéndose. Es la corona de la diferencia. La crítica llegará cuando decidas. La crítica llegará cuando actúes.
La crítica llegará cuando perseveres. No corras. No te escondas. Soporta. Úsala. Conviértela. La crítica es prueba de que caminas el camino estrecho de los maestros. La multitud se ríe de los pocos que se elevan. Soporta su risa hasta que se vean forzados a aplaudir. El mayor peligro no es vivir pobre, ni siquiera morir olvidado, sino vivir solo para uno mismo. La riqueza sin pacto se pudre, la fortuna sin legado perece, el poder sin propósito se derrumba. La corona final de la maestría es el pacto, vivir de modo que tu éxito te sobreviva, que tu visión perdure, y tu nombre mande generaciones después de que te hayas ido. La sabiduría final de Jacob fue el pacto. Al final de sus días, reunió a sus hijos, los bendijo, habló destino sobre ellos, transmitió herencia, visión, fe, no acaparó riqueza, la multiplicó mediante el legado. Su grandeza no fueron los rebaños ni las tierras, fue el pacto, un destino que sobrevivió a su cuerpo. Andrew Carnegie dejó bibliotecas, escuelas e instituciones. Su pacto fue el conocimiento para millones. Su fortuna se convirtió en semilla para que generaciones aprendieran. Podría haber acaparado riqueza, pero eligió el pacto. Su imperio no fue solo acero, sino mentes despiertas. Su nombre perdura porque su riqueza se volvió pacto. John D. Rockefeller dotó universidades, hospitales, fundaciones. Su pacto fue salud, ciencia, investigación, progreso. Sus críticos se burlaron, sus rivales lo envidiaron, pero su pacto sobrevivió a ambos. Su imperio no murió con él, su pacto aún se multiplica. Esta es la ley final. La riqueza no es fortuna hasta que se vuelve pacto. Thomas Edison dejó invenciones que remodelaron la vida. Su lámpara aún arde, su fonógrafo aún resuena, sus imágenes en movimiento aún inspiran. Su pacto fue luz para la humanidad. No pudo llevarse riquezas a la tumba, pero sus invenciones se volvieron pacto. Su nombre perdura en cada hogar tocado por su genio. Henry Ford dejó la industria transformada. Sus máquinas aún funcionan, sus fábricas aún se mantienen, sus métodos aún moldean el trabajo. Su pacto fue movilidad para las masas, libertad para las familias, abundancia para las naciones. Su riqueza no se acaparó, se volvió pacto de progreso. Ese pacto sobrevive a su cuerpo. Abraham Lincoln dejó libertad. Sus palabras aún agitan corazones, sus decisiones aún guían naciones. Su pacto fue unidad, libertad, igualdad, soportó burla, guerra, asesinato. Sin embargo, su pacto sobrevivió a sus enemigos. Su grandeza no fue el cargo que ocupó, sino el pacto que dejó. El derivante vive solo para sí. Acapara, gasta, se entrega al exceso. Su riqueza muere con él, su nombre perece. Su legado es polvo. Cree que está seguro, pero su vida se desperdicia. Sus hijos heredan solo debilidad. Su nombre se olvida. Su ausencia no deja vacío. Muere como si nunca hubiera vivido. El maestro vive para el pacto. Dice, construiré no solo para mí, sino para generaciones. Plantaré semilla más allá de mi tumba. Dejaré luz, libertad, conocimiento, progreso. Su riqueza se vuelve algo más que oro. Se vuelve visión. Su legado se convierte en pacto. Su nombre manda incluso después de la muerte. Dilo en voz alta hasta que el pacto arda en ti. Vivo más allá de mí mismo, pactó con el destino. Mi riqueza me sobrevive, mi visión perdura, mi legado manda generaciones. No soy derivante, soy maestro, no soy olvidado, soy inmortal por el pacto. Mi corona es el legado, mi destino es eterno. El diablo susurra, vive para ti. Acapara, entrégate, olvida a los demás, y los hombres obedecen. Mueren ricos pero vacíos, poderosos pero olvidados, ricos pero sin sentido. Sus tesoros se pudren, sus nombres desaparecen, sus tumbas son polvo. El diablo los esclaviza con el egoísmo. Pero cuando un hombre dice, viviré para el pacto, el diablo tiembla, porque ese hombre no puede ser matado. Su cuerpo puede perecer, pero su legado se multiplica. No Blicar. Su nombre se vuelve inmortal, su visión eterna, su riqueza se convierte en semilla para generaciones. Ha vencido a la muerte misma a través del pacto. Jacob se volvió Israel no por rebaños ni fortuna, sino por el pacto. Dejó tribus, naciones, herencia.
Su corona no fue su propia vida, sino las vidas que le siguieron. Su pacto fue el destino multiplicado. Su historia prueba la ley. El pacto es la corona final. Así que te mando, vive para el pacto. Escribe tu propósito principal, no solo para ti, sino para los que vendrán detrás. Construye riqueza, sí, pero construye un legado mayor que la riqueza. Rehúsa morir con las manos vacías. Transmite visión, transmite fe, transmite disciplina, transmite persistencia. Haz de tu nombre un pacto. La corona del pacto es la cumbre de la maestría. Sin ella, la riqueza se desperdicia. Con ella, incluso la pobreza se vuelve inmortal. El pacto es la ley que convierte la fortuna en destino, y el destino en eternidad. El pacto es la corona que sobrevive al tiempo. No vivas solo para hoy, vive para mañana, vive para generaciones, vive para el pacto. Deja un legado tan vasto que tu nombre se vuelva ley, tu visión herencia, tu riqueza eternidad. Esta es la corona del pacto, esta es la cumbre del éxito, esta es la sabiduría final de los maestros.